tiga, empat, lima. Pas. Loran! Loran! Siang, Om. Siang-siang apa? Om, Mama apa? Saya tidak kenal sopan santun. Saya diajarkan untuk menghormati, Om. Kamu salah menghormati orang. Om yang salah. Kenapa tidak diakui saja? Kenapa, Om? Kalau seandainya kamu anak orang kaya, saya sudah sandra kamu ini. Saya anak orang kaya, Om. Sandra saja. Om tidak percaya. Kalau sudah selesai belanja, mending kamu pergi dari sini. Saya ini preman yang paling malu menyakiti anak kecil. Kenapa Om jadi preman? Tanya sama pemimpin-pemimpinmu sana. Pemimpinku bukan preman, Om. Masa kamu tanya sama dorang? Dorang yang bikin saya jadi preman. Wah, bisa begitu, Kak Om? Dorang janji lapangan kerja mau banyak. Yang ada, torang dipaksa untuk berlapang dada. Lapang dada sama tenaga kerja asing yang hidup berkelimpahan di negerinya torang ini. Oh, saya baru tahu, Om, kalau begitu caranya bikin orang jadi preman. Saya benci yang banyak janji. Oh. Sudah, pergi. Kenapa? Om tidak suka saya ada di sini. Kamu terlalu banyak bertanya. Yang Om benci kan yang banyak janji. Oh, ini anak dikasih tahu. Jangan semua dibenci, Om. Ya sudah, kalau begitu pulang sana. Tidak mau. Saya juga paling benci sama anak-anak yang kepala batu. Memangnya Om jadi preman atas restu orang tua? Tidak. Kepala batu juga dong kalau begitu. Janji-janji pemimpin yang bikin saya ambil jalan ini. Oh, itu ada target. Rezeki memang tidak kemana. Tunggu, Om! Apa lagi? Kecewa sama pemimpin, kenapa dilampiaskan sama orang lain? Apa salahnya kakak itu? Uang yang Om palak dari orang-orang itu, mungkin orang lebih butuh. Bisa-bisanya Om anggap itu rezeki. Jahat sekali itu, Om. Senang di atas penderitaan orang lain. Yang kecewa sama janji pemimpin bukan cuma Om. Tapi kenapa cuma Om yang ambil jalan begini? Jangan-jangan Om ini hatinya memang so jahat. Om cuma bertahan hidup dengan mengorbankan hidup orang lain. Papaku bilang hidup yang sebenarnya bukan soal kecukupan materi, tapi bisa menghidupkan orang lain. Tapi mana mampu torang menghidupkan orang lain di zaman sulit seperti ini. Ya sudah, Om. Setidaknya jangan sampai Om membebani hidup orang lain. Karena cintamu selalu ada, Om.